Salam alaikum malien chena muso. Nga bi video be adressé Bourama de la. Bourama Mali jeliw dimne no koro bi de. Mali jeliw dimne no koro fo ga dama teme. Kunu 29 wakati Safi Jabate ngule. Ka dene ye ko kumi fe kibe ka ko minge tiena kibe ka dunu dairi meche. Me téléphone tige dron comme do nyenge wono dron maramba fene ngule ko dimine ba bebe maramba do ni maramba ko dimina ko ni. A dimine ba fa be kashi. Ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n ka kuma i fɛ quoi k'i ka ko bɛ fɛ ka ala tɔɔrɔ wallahi k'i ka ko bɔra olu jeliw la k'a bɛ ka ala yɛrɛ tɔɔrɔ y'a faamuya n y'o téléphone tigɛ ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ ka na n sigi ko n bɛ n ka téléphone ta ka n connecté dɔrɔn bingini ka appel dɔrɔn kelen ni n m'o ta dɛ parce que bingini dusu kasilen n'o kelen fɛ ni n kun y'o ta o tun bɛ kumaw f'i ma o tun bɛ juguya dɛ mais n ma sɔn k'o ta n sigilen bɛ ka miiri bingini ka dusukasi la dɔrɔn nyeme babanu ngone ka appel don tola ka dene ye ko koro be ki ka dabla mbaro jeli be dimnu no Fatim Jabate nuni Fati nyame nunu dusukashi den utai billahi ko ekelempe ere raperi mi mega olu jatiku fasada Mali raperi shiti ka keni ete ekele ne raperi mi dela kam bana dongli dela ka ke mo fasada Mogo fasa fla une semaine. Inna mamala fasada. Une semaine tuguni bala ko Adama Traoré damisi. Okuma mu den suwe mu rapper suwe. Ere nana fo malien benyana ya. Ko famate la ete mogo fasa danu nunke ete kogoya nunke. Ete kogoyede. Eka kogo mi ete soro Mauritanie kogojila. Ete bo Ethiopie ebe bo fo continent min kan jamana mogote continent min kan ite bo Europe ite bo Asie ite bo Amérique ite bo Afrique ebe bo Océanie de Océanie non habité ebe bo ne ko mi qualité daga gelen kudu ebe shige mogo fasada ina ya Mali rapu jedone yo fasara pour que gager radio soula ama kumi fango ko yi donc mani pour que mogo be tokola ina aidra fasada ko den fasada ka i benge Ibrahim Kamara ko fasada John fasada tuguni ka mamala fasada san tuguni ko Adama Jamisi ka ato bora ngono lila kan fasada kuma mu den suguye mu rapper suguye ne rapper de wane ire perdi ne ni fia mena mo yi nege ede numéro 1 to te se fula ni clashite kana to y répond i ton petele den fenetri sigi ouais nete mo répond ne be dongli yere de da kanga fonu na ni ne dongli de e bena se ka duman diga fonu mani fasada ha debi clashi bana idala kam bana fina na bezi nyini urakan mo min te dongli dalay debi wolo la ima dongli da na bora alhamdulillah la ima dongli foi da jinya kono donc li be kunye dengelen sisan ala na ka nayo daga taraka bo awdara bengera sisan itina se ka mo clash itini yere hine do mo la blé ina na mo fasada de la ne ma fo won chente denye na ne mo fin ton petelen droit dem ton petelen droit denga na juguro de pas wolo do ak me miri la ne parce que 2000 ton petelen généralement le bi dan ki nya sisan fala mari ata yere ma fa ton petelen do tellement ba miri nganya jugu Même si jeliw dusu kashilen no Safi Jabate a dusu kashilen no de a dusu bolen no ka se degré ma bi na yi sora bi kene ke buru kono jeli muso dusu kashilen no mamu gon kerebete mamu yere kono molen bardu saki gena tabatulu nyang fasada parce que yefle na duma bi sai bi ko dembe fam befe munu kumbala ko ibate fama fasada de gaspiller ko ide gaspiller tane aw na fana u bache gaspiller ninke mo fasa fla semaine kele Gaspi de la ka John fasada jinye kono mo fla a terike ke junior ana terike wura 12 mais iba de be bega nala wa araper kele mi be jamane kono mi be seka ve appel na absence ke iba won fama kuna billahi ibadu iba de be ve appel à absence ke fama kuna mali fama be bado aita korobo chene te rapper ye blensa iba i Jabate i Kuyate kala jula i Jabate vraiment ita tukera la bango juguya den billahi ere nyuma na to ko me bezi nyine kan mais si ça ekra mo fasa dalade ne rebe ke obana
gaspiller njuguya kalbi o bana sisan solie arema damisi le ura duzu mamala koko den itra ura duzu nen ko mamala fasa mamala ko kika klibu teta bo afi mun eto ko fo jamai mamala ko ako kapta klibu tourner mamala fe mamala ko yante me joani ndi mame yante ne imagite associé ni kusugu nuna taro akala le malo ya den faut que ça ait changé mali be e hinem ne me ete denye na mai tout à la bonima